بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وتمسكوا بكتاب الله وسنة نبيه تفلحوا. ألا إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فعليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ شذ في النار. أما بعد، قد قال الله تعالى في القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Tou grander pou Allah, selwi ki pe donn nou privilez pou nou rasanble dan so lakaz azordi. Nou proklam so grander, nou temwagn so linisite e nou deklare ki napa okenn Bondie exsepte Allah. E nou temwagne ki Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so serviter e Allah so mesaze. Azordi, le 2 Novam, se enn konze piblik parski Lil Moris pe selebre 178e aniverser larive bann imigran indien dan Moris. E seki nou pe propoze dan sa ti 20, 25 minit ki nou pou ansam, enn ti refleksion parski finalman nou konserne. Nou konserne parski nou ladan. E sirtou ki li inportan. Allah dir dan Koran, dan verse ki mo lir dan Soura 7, verse 172, "Faqsus al-qasas." Rakont zot bann zistwar, "la'allahum yatafakkarun", afin ki zot reflesi. Listwar limem, se enn zarm extrememan inportan dan formasion dimoun, kouma dan formasion bann kominote. Dayer, dan Koran, nou kapav dir, atraver Koran net, nou trouv kouma Allah servi listwar pou plizier lobzektif. Enn, pou insit a la refleksion, fer dimoun reflesi, fer dimoun tir leson ki bizin. Dezieman, listwar, se osi enn sours linspirasion. Kan la nou arive trouv ki, par exanp, ena bann dimoun ki 50 an de sela, avek bann mwayin ki nou, nou ena 10 000 fwa plis ki zot, zot inn reysi fer bann proze, zot inn reysi, sa li pous nou, li vinn enn sours dinspirasion. E trwazieman, dan listwar, ena le sans de loriantasion. Se kan kikenn li konsian de so rasinn, ki li kapav kone dan ki direksion li pe ale. Se listwar ki donn enn loriantasion a dimoun. Se pou sa ki Allah Taala gagn rekour a listwar pou li oriant sa oummat la dan so parkour. Seki konsern nou zordi, se listwar mizilman dan sa dernie 200 bann ane dan Moris. Nou pa pou tret 200 bann ane listwar dan 20 minit, me tou sinpleman enn de tre ki nou pou souligne. Me pou nou konpran sa, ena enn spesifisite de Lislam ki nou bizin souligne. Se ki Lislam, kontrerman par exanp a lakretiennte, li pa met okenn ierarsi sosial. Li dekret ki tou dimoun egal. Tou dimoun, dan zot drwa kouma dan zot devwar, Zot fondamantalman egal. Pena okenn klerze, pena okenn lepap, pena okenn moufti, chief moufti, senior moufti ki organiz sa kominote la o nivo de so bann drwa. Se pou sa ki kan nou get Koran, Allah Taala fer konpran dan enn verse ki trouv dan Soura 9, verse 71, "والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض." Bann zom ki ena iman e bann madam ki ena iman, zot kamarad intim enn a lot, zot protez enn a lot, zot siport enn a lot, zot ed enn a lot. "يأمرون بالمعروف", zot ordonn lebien, "وينهون عن المنكر", zot anpes lemal, "ويقيمون الصلاة", zot etablir namaz, "ويؤتون الزكاة", zot donn zakat, "ويطيعون الله ورسوله", e zot obeir Allah ek so profet, "أولئك سيرحمهم الله". Lor sa bann la, Allah Taala pou vers so pitie, so mizerikord. "إن الله عزيز حكيم". Allah Taala, li pwisan e li saz. Bann verse ki al dan sa direksion la, nou gagn li boukou. E mem bann hadith osi ki vinn siport sa verite la, pou montre ki fondamantalman, dan nou bann devwar dan lasosiete, kan mo pe traverse lor lari, mo trouv enn brans pikan, li vinn mo devwar, mwa ki'nn trouv li, mo bizin avans li. Mo pa kapav dir, "Non, atann, sa parwas la, ena imam ladan, ena enn prezidan, se zot ki bizin netwaye." Non. Se ki, dimoman ki mo'nn trouv li, se mwa, li vinn obligatwar, mwa ki bizin avans li, mwa ki bizin ed li. Mo'nn aprann enn verse Koran dan Jouma, li vinn mo devwar pou mo al lakaz, omwin pou mo explik sa mo madam, mo zanfan. Se pou sa ki Allah dir, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti fer konpran dan enn hadith, "كلكم راع", zot tou. Zot tou, zot enn bann berze. "كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." E zot tou pou ena pou rann kont konsernan zot troupo. Kouma zot amenn zot troupo? E ladan, mo ki servi dan koumansman, "كلكم", zot tou ladan. Zenn, vie, misie, madam, dimoun ris, dimoun pov, sakenn nou retrouv nou dan enn pozision de responsabilite e par rapor a mouton ki Allah met lor nou sarz. E nou bizin desarz nou responsabilite e nou pou ena pou rann kont konsernan fason ki nou finn desarz sa responsabilite la. Sa ki fer ki sa oriantasion ki sa ommat la inn gagne, li fer ki tou dimoun santi li responsab kominote la mem so bienet. E dan enn lot hadith ki nou konpran, "بلغوا عني ولو آية." Sa verse la an limem, li amenn enn revolision. "بلغوا عني ولو آية." Propaz mo lansegnman, mem si se enn verse. Ou'nn pase, ou'nn trouv enn hadith lor tablo, partaz li. Partaze ar madam, partaze ar kamarad dan travay. Ou'nn gagn enn lartik lor internet, omwin pran sa, ou forward sa enn lot dimoun, enn vwazin, enn koleg dan travay, enn kamarad. Se ki sa inn amenn diseminasion sa mesaz Lislam, Koran, hadith mem, dan enn fason ki azordi li'nn rant dan kat kwin sa planet la. Parski sa travay la, li pa repoz lor zepol zis enn grad dimoun, kouma nou dir, zis enn klerze, enn kardinal, lepap, levek, non, li repoz lor zepol sa kominote la an antie. Seki fer ki, depar sa ki nou apel sa responsabilizasion individiel, kot la fer tou dimoun santi li responsab, sa inn amenn ki dan listwar mizilman, dan dernie 1400 bann ane, nou pou trouv ena bann viktwar extraordiner ki finn fer par bann profet, par bann kalif, par bann lerwa, par bann prins, par bann gran zeneral, ena bann viktwar extraordiner. Me ena osi enn lot par de listwar ki sa konsern lamas mizilman, ki lamas, mwa ek ou, anonim, sakenn sinp individi, me par fason ki nou finn sarye sa responsabilite la, nou finn fer bann veritab, bann viktwar eklatan dan listwar. Enn de bann viktwar pli extraordiner, pli spektakiler ki lamas mizilman inn fer, nou retrouv li dan 13em siek. Se ki, kan la, nou pas bien vit lor la, kan la finn ena enn lepizod ki apel bann Mongol deferl lor lemond mizilman. Enn group, nou kapav dir, gerye, barbar, feros, ki pa ti ena okenn relizion, zot sort depi lor, dan, nou kapav dir, seki azordi nou apel bann repiblik sovietik, Tirkistan, Tirkmenistan, desann ziska dan, zot vinn ziska dan bor Lasiri, zot touye, zot kraze, zot bril lakaz, bril pale, bril bann libreri, zot fini, zot met enn fin a kalif Abbasid dan lane 1258. Kraze partou, brile. Pou donn zot enn sel lexanp, Zot rant dan Bagdad, kot ti ena 2.5 milion dimoun. 2.5 milion dimoun dan Bagdad, zot touy 1.8 milion. 1.8 milion. Touye. Partou kot gete, dezolasion, tristes, dife inn pran. Bann dimoun dan sa lepok la dir fini, Kiamat vini. Listwar, Allah fer enn departman la, aster la mem. Par laswit, seki finn arive, pa finn okenn profet inn desann, pa finn ena okenn Mesi ki'nn vini, ni Hazrat Isa, ni Imam Mahdi, me lamas mousilman, kan la li'nn reazir apre sa trazedi la, kan la zot tou zot inn retourn ver Allah, inn retourn ver Lislam, inn koumans met an pratik lansegnman Allah ek lansegnman so profet, la zot inn koumans pran lor zot mem pou viv Lislam, zot realiz enn de bann pli gran mirak ki finn ena lor sirfas sa planet la. Zot konverti sa bann Mongol la, zot tou vinn mousilman. Kot li inik dan listwar. Zeneralman, enn pep, kan la li'nn fer enn viktwar lor so bann viktim, viktim swiv bann konkeran. Se bann viktim ki adopte kiltir, labiyman, langaz, pratik bann konkeran. Se zis dan ka bann Mongol dan lemond mizilman, kot lamas mousilman arive fer tou sa bann Mongol la, de par fason ki zot viv, sa lamas mousilman, sa bann zom, fam anonim, fas par zot lonette, par zot propte, par zot sans de sakrifis, par zot kiltir, kiltir travay ki zot ena, zot konverti sa bann anvaiser la, tou vinn mousilman. Azordi, si ou rod lanpir Mongol, ki ti vinn ziska dan Lirak, ou pa pou trouv li, li res zis dan enn ti kwin dan sa pei ki apel Mongoli, tou leres inn asimile par lamas mousilman. Se enn de bann pli gran viktwar ki lamas mousilman inn fer. Me anmemtan, seki li bon nou pran kont, se ki bann viktwar parey, ena li nou kapav dir li antie lemond, me li fer dan enn fason anonim, trankil, bann viktwar non mwin eklatant, me ki port signatir bann sinp mousilman ki ti ena zis enn sel dezir dan zot, se obeir Allah, obeir so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou retourn dan nou ti pei Moris, nou get listwar mousilman dernie 200 bann ane. Ena enn seri, nou kapav dir, bann ti evennman ki dimann ki detanzaot nou soulign sa. Kan nou pas dan lari Pagoda, Masjid Aqsa, ki enn masjid ki dat de 200 bann ane. Li bon nou kone dan ki kontex sa masjid la inn pran nesans. Se ki, kan nou dir ki pe selebre 178em aniverser de bann imigran indien, se ki konsern bann kouli, vedir mizilman, indou, tamil, ki ti vinn depi 178 bann ane, me mousilman, so larive dan sa pei la, li vinn, li konsern plis avan. Nou pou gagn dan bann lepok 1733, finn ena bann premie marin, seki nou dir marin laskar. Laskar, se enn mo ki vedir marin, matlo indien, laskar. Finn ena 1733, bann marin ki ti vinn Moris. Se bann dimoun lib, pa ti vinn kom esklav, zot ti res dan, efektivman, ti apel sa kan laskar, kan de laskar. Apre, enn deziem vag finn ena dan 1767, kot la, enn lot group marin laskar ti vinn pou vinn travay lor bann santie naval pou ranz bato. Zot ti ena sa expertiz la, ti fer zot vinn depi dan Lenn pou vinn travay isi. Enn group marin, zot ti lib, se ti pa bann esklav, se ti pa bann kouli, e zot etablir dan kan laskar. Sa lepok la, nou pe dir 18em siek, pei la, se ti sou ladministrasion fransez. Sa lepok, nou pe retourn 200 bann ane de sela. Sa bann mousilman la desid ki nou bizin enn plas pou fer namaz. Zot fer enn demann, enn reket a gouverner dan lane 1798, gouverner Malartic, pou dir li donn nou permision pou nou aste enn terin pou nou ranz enn moske. Zot pa pe rod enn bout crown land la, zot pe rod permision pou aste enn terin pou fer enn masjid. Premie reket zot fer an 1798, rezete. Zot atann. Gouverner sanze, enn lot rantre ki apel gouverner de la Molière. Dan 1802, zot refer zot reket. Ankor enn fwa, rezete. Kifer? Parski sa pei la, li ti sou administrasion fransez. Se ti enn ladministrasion kolonial. Lafrans, se ti enn lanpir rasis. Ti ena dan sa, dan pei, dayer dan tou bann koloni, seki nou apel le Code Noir, le Code de Colbert, kot la, li dir ki enn sel relizion ki rekonet dan bann koloni, ki kapav pratike, se le katolisism, vedir larelizion katolik. Tou bann lezot relizion, nou pa rekonet. Se pou sa ki kan ti al deklar dimoun, ti pe met enn ti prenon. Kan ou pou tann bann dimoun dan sa lepok la, ou pou tann Ignace Sobdar. So garson vinn Ignace Tambi Sobdar. Parski pa ti ena drwa mem port enn non mizilman, enn non non-kretien. Ti pe apel li Ignace. Donk, Kan sa bann la vini, fas a, ou imazinn ou azordi, dan Lafrans, pou ranz enn masjid, se enn veritab kalver. Fek lasemenn dernie, enn group extrem drwat fer enn manifestasion, zot anvayir enn masjid ki pe ranz dan Poitiers, dan Lafrans. To pe dir 2012. 2012, avek tou seki ena kom drwa de lom, liberte dexpresion, liberte de kilt, liberte relizion, avek tou seki ena, li ankor difisil pou enn mouselmann met hijab pou rant dan lekol. 2012. Aster, imazinn ou 200 bann ane de sela. Nou pe koz lor 1802, 1803, ki kantite rasis sa ladministrasion la ti rasis. E zot ti for. Zot pa ti bizin ou. Fas a zot ki ena enn ti pwagne. Dapre resansman 1806, mansionn 35 fami Laskar ki ti ena. 35 fami kont enn lanpir kolonial ki ena enn dimansion mondial. Bann la pa zet zarm. Zot revini, zot atann gouverner sanze, efektivman, an 1805, zot refer enn reket, sett fwa la, zot reket aksepte. 1805, zot gagn drwa pou aste enn terin 160 toises ki zot pey li 215 fran e 5 sou. Sa, li pas kouma enn, nou kapav trouv li enn ti aksion normal parski nou ena 250 masjid zordi. Me kan ou retourn alaryer, kan nou retourn dan ki kontex sa bann dimoun la inn lite pou amenn sa, pou resi gagn enn plas pou ador Allah, se vreman enn akt ki nou bizin, on va dire, fer nou bann zanfan prezir sa bann plas, sa bann paz de listwar la, e ki li vinn enn sours d'inspirasion pou nou. Sa bann dimoun la, zot ti kapav dir, gete, 35 fami nou ena, nou'nn fer enn reket, nou'nn fer deziem reket, pa'nn aksepte, be sakenn fer namaz so lakaz. Sakenn tourn ledo. Me non, ti ena zis sa dezir la, gagn plas pou ador Allah. Efektivman, zot gagn sa le 16 oktob 1805. E sa bann dimoun la, kan zot pe fer sa reket la, zot pe mat enn lanpir, zot pe mat enn ladministrasion kolonial, nou kapav dir ostil, iper rasis, pa kontan tou seki nou apel non blan. Parski kan ou pa form parti dan kominote blan, ou pa ti ena okenn stati, ou pa ti ena dan lasosiete. Zot reisi dan zot lantrepriz. E ki zot ti ena sa bann dimoun? Enn ti group dimoun. Zot pa ti ena personn ki dir zot, pa fer nanye. Avoy zot reket dan Konsey de Minis, nou pou rod enn minis mizilman pou pous zot mosion. Pa ti ena. Personn pa dir zot, fer enn demars rod enn terin, mo ena bann kontak dan Larabi Saoudit, dan Libi, mo fer zot gagn de sek 10 000 dolar, zot kapav monte la. Non. Zot ti tousel. Zot ti san okenn sipor, okenn sipor politik, okenn baz ekonomik, enn bann dimoun ki ti pov, pov, ki zot pa ti ena nanye, me selman zot ti ena sa volonte la, zot inn reisi kit zot lanprint lor sa later la. Se sa, enn de bann paz ki nou, nou bizin kapav prezerv dan nou memwar, fer nou bann zanfan konpran. Get enn kout, sa listwar mizilman dan sa pei la bout an bout, se enn listwar ki mark par zefor, par sakrifis, par lalit, par sa dezir pou ador Allah. Efektivman, dan sa verse ki nou fek lir, Allah dir, "Ulaika sayarhamuhumullah." Kan la ou lite dan sime Allah, Allah Taala finalman li met so stamp lor bann zefor. Li fer ki ou zefor, li raporte. 200 bann ane apre, ankor, Masjid Aqsa ankor la, e kitfwa li pou la ankor pandan plizier milie bann ane, sa bann dimoun la pou rekolte. Parski zot ti sinser dan zot zefor. Zot ti tousel, zot pa ti ena okenn baz, ni ekonomik, ni politik, ni sosial, me ti ena zis sa dezir pou ki gagn enn plas pou ador Allah, zot inn reisi. Sela, anmemtan, ena dan sa lepizod la, zot ti kapav dir, non, pa fer nanye, nou tigit, atann, kan pli tar nou gagn enn 10, 15 depite mizilman dan parlman, kan nou gagn enn kat, sink best loser, lerla nou ava avoy mosion la. Bout an bout, dan listwar mizilman, ou trouve ki mizilman zame li inn atann gagn pouvwar politik pou li mark so prezans lor sa terin la. Seki toultan, li inn fer bismillah, li inn fonse avek so krwayans lor Allah, avek so ti zefor ki li ena, avek sa konviksion, ya Rab, twa to met to stamp, travay la pou marse. Efektivman, bout an bout, bout an bout, nou pou trouv ki dan parkour mizilman dan sa pei la, dan sa 200 bann ane listwar la, ena tou bann sikse mizilman, li pa finn fer, li pa finn akonpagn par pouvwar politik. Mizilman zame li inn atann pouvwar politik pou li azir, zame. Li inn azir, pouvwar politik la vinn apre. Okontrer, azordi kan nou trouv sa deba, enn deba egzazere lor best loser system, nou kapav poz nou kestion, me ki lavansman, ki aki ki mizilman inn gagne atraver sistem best loser? Okontrer, tou seki nou'nn gagne, nou'nn gagn li andeor parlman. Se sa veritab mit ki bizin kase. Nou pe viv dan enn sosiete iper politize. Nou panse ki nou problem pou regle kan la nou resi gagn 10, 15, 20 depite mizilman dan parlman. Se enn gro erer, se enn miraz, se enn mit. Tou nou zefor inn reisi, tou lorganizasion nou'nn reisi, nou kapav dir nou sikse mem, nou'nn ekrir li kan la, kan ou get lor plan sosial, kan la nou'nn konn organiz nou, kan la nou'nn konn ramas tou mousalman, ramas mousalman ansam avek lintelizans, avek lasazes, avek vizion, esey fer fas nou bann problem noumem, ki li swa sosial, ki li swa edikatif, ki li swa ekonomik, nou trouv ki partou nou'nn reisi par lor la. Kan nou get lor plan ledikasion, ledikasion ki toultan mousalman isi, li finn montre enn konsians bien prononse pou ledikasion. Nou pou soke pou aprann ki premie lekol mousalman dan sa pei la, li dat de 1895. 1895, deza, mousalman ti ena Rose Hill Mohammedan Aided School. 1895, so premie lekol. Lor plan linformasion, nou tou kone, par exanp, la kominote sinwaz, se enn kominote an term solidarite, an term, nou kapav dir, fraternite ki ena ant zot, li vreman admirab. La kominote sinwaz gagn so zournal Chinese Daily News an 1932. 1932. Me 25 an avan zot, mousalman ti deza ena so zournal dan sa pei la. Premie kominote ki lans enn zournal dan sa pei Moris, se mousalman. Li lans enn zournal ki apel Islamism dan 1905. 1930, bann ane avan ki zournal Advance, ki ti pou, nou kapav dir, pou defann lintere bann Indo-Morisien, 30 bann ane avan ki lans zournal Advance, bann mousalman ti deza ena zot zournal, 1905, Islamism, lanse par Société Fraternelle Musulmane, enn group frer dan Ward 4. Ena lafami Gassita, Noor Mohamed, se zot ki lans premie zournal. Pou fer konpran ki deza, kan la bann mousalman inn reini, kan la zot koumans organiz zot, kan la, avek lintelizans, avek lasazes, avek vizion, zot trouve ki sa batay de linformasion, nou pa gagn drwa perdi li. Nou bizin enn lorgann pou defann nou drwa. Nou bizin enn lorgann ki pou amenn linformasion. Deza, an 1905, mousalman ti deza ena so zournal. Mem parey pou lekol, nou dir 1895. Mem parey lor plan sosial, pou organiz, pou okip bann dimoun ki defavorize, bann vev, bann orfelin, Yatim Khana, Mauritius Muslim Orphanage, dat de 1932. Pou dir ki premie verite ki nou bizin gard dan latet, ki zame mousalman li pa'nn atann pouvwar politik pou li koumans azir. Enn. Deziem, solision a so bann problem, zame inn trouv dan parlman sa. Me solision a nou bann problem, li trouv kan la nou rasanble noumem ansam. Nou fer abstraksion de nou bann diferans ki ena lor lekol de panse. Nou aret montre nou obsede toultan par kritik Sunnah Jamaat, sa Tabligh Jamaat, sannla Hanafi, lot la Salafi. Nou bizin kapav devlop enn sertenn matirite. Apre 200 bann ane nou prezans dan sa pei la, nou pa kapav rezonn kouma bann zanfan 2 zan. Nou pa kapav rezonn kouma bann demi fou ki sak fwa kan ou get enn dimoun, ou esey idantifie, be sa ki bann sa. Nou bann sa, korek. Pa nou bann sa, alor nou pou tir sou mwa. Li pa posib sa. Apre 200 an, enn dimoun ki ena 200 an, li oblize fer prev de matirite. Se sa ki nou permet nou fer zot konpran zordi, ki nou bizin kapav depolitiz la, nou kapav dir le servo mizilman. Nou obsede par parlman. Nou obsede par krwar ki kan nou pou ena sink best loser mizilman, 10 depite mizilman, nou bann problem pou regle. Se enn mit. Nou obsede par nou bann diverzans. Toultan, enn 365, de 365 zour, nou pe idantifie kisannla Hanafi, kisannla Sunnah Jamaat, kisannla Tawhid Jamaat, zis pou nou kapav met enn etiket lor so ledo. Finalman, se Iblis ki sort rezon. Or, dan nou listwar, nou pou trouv ki nou'nn reisi kan la nou'nn adopte enn lapros ki anprint de matirite, de sazes, dintelizans. Se lerla ki vreman ti ena barakat la, nou'nn fer bann. Azordi, kan ou dir, be rod enn zournal mousalman zordi. Nou pe dir 1905, premie zournal. Rod, azordi, konbien zournal mousalman nou ena? Se parski, efektivman, sa matirite, nou pa'nn kontign dan mem ligne. Nou'nn les nou, koumsi dire, devie par bann lezot problem. Anmemtan, sa ki nou pe dir, ki konsern listwar 200 bann ane, sa ki li vre pou Moris, li pa zis pou Moris, ou pou trouv li pratikman antie lemond. Sa motivasion, sa determinasion pou fer santi prezans mousalman dan pei. Akote ar nou, La Réunion, se mem fenomenn. La Réunion osi ena enn ti minorite mousalman, me depi 1905, deza zot ti ena premie masjid. 1900, masjid la port mem nom, Nour Islam. Li trouv dan lari Maréchal Leclerc, dan Saint-Denis. 1905, vedir mem dan bann lepok kot la ti difisil, ostil, touzour sou ladministrasion fransez, zot finn reisi met enn masjid dibout. Li parey, ou kit La Réunion ou al, par exanp, dan Lamerik, laba osi parey. 1934, deza, bann mizilman inn resi met enn masjid dibout. Fas avek difikilte, avek lopozision, rezistans de lapar lasosiete sivil, de lapar bann gouvernman. Ou kapav imazinn ou, si nou dir Lamerik dan 1934, dan ki kontex sa bann mizilman la inn bizin lite, inn bizin transpire, e zot inn resi gagn enn masjid ki biento pou selebre so 100 bann ane. Se parski, pou fer nou konprann enn konstans, ki nou, dan nou listwar, ena enn seri mesaz ki nou bizin gard antet. Kan ou pas divan Masjid Aqsa, si ena enn mesaz ki sak brik, sak bout beton dan Masjid Aqsa fer ou konpran, se ki nou bizin gard antet, impossible n'est pas musulman. Pena nanye ki inposib pou enn mizilman. Sa, se bann verite ki nou bizin kapav konpran. Dan nou listwar, ena sa mesaz la mem. Pena nanye ki inposib. Kan la, nou plas nou konfians dan Allah. Kan la, nou azir dan enn fason sinser, nou bizin reisi. Sa mesaz la, a tou le nivo, nou bizin kapav fer nou bann zanfan konpran. Sa piti ki vinn avek ou, dir, "To kone papa, to kone, li bet mwa, pa kapav fer matematik dan HSC, tro difisil sa." Pena nanye ki tro difisil pou enn mizilman. Sa zanfan ki pe al liniversite, me selman li demare dan not defetis. To kone papa, mo pe get kantite zanfan ki'nn fel la, mwa, mo pe al fel ladan mwa. Non. Enn mizilman, li pa kapav demar lor bann not negatif. Enn mizilman, li toultan pozitif. Right? Ki li swa pou enn etidian, ki li swa pou enn ser ou enn frer ki pe lans enn lantrepriz. Nou dir, ou va dir enn ser ki li pe desid met enn lantrepriz pou li fer, dizon, gato koko oubien zasar. Li pa koumans dir, "To kone ki arive, sa bann gran, gran bwat, gran, gran sipermarse ki ena la, mwa, kot mo pou kapav ladan mwa, sa mo finn disparet." Non. Pou enn kikenn ki'nn konpran, pou enn kikenn ki'nn dir Allahu Akbar, zame li santi li tipti. Pou enn kikenn ki'nn dir Allahu Akbar, se Allah ki pli gran, zame li bizin santi li tipti. Parski kan Allah avek ou, selwi ki limem Akbar, otomatikman ou pou reisi. Me a kondision ki ena de kiksoz, ena sinserite dan zefor e ena konfians lor Allah. Dua avek zefor li mars ansam. A tou le nivo, se sa mesaz la. Nou parkour dan sa pei la pandan 200 bann ane, se enn parkour ki marke par sakrifis, par zefor, par abnegasion. Nou, kot sa pei la inn vini, ena kontribision mizilman dan tou domenn, dan domenn ekonomik, dan domenn sosial, dan domenn politik. Lindepandans sa pei la port lanprint mizilman. Nou bizin kapav pa santi nou konplexe kan pe koz listwar. Okontrer, nou bizin koz listwar, nou bizin rakont listwar dan nou madrasa, dan nou masjid, parski pou nou gagn sa sans de loriantasion, nou bizin fier de nou listwar. Nou ena tou rezon det fier de seki nou bann anset inn fer dan sa pei la. Me an mem tan, se pa zis enn fierte, nou kapav dir, steril, fodre ki sa li vinn enn sours dinspirasion pou nou. Si bann la, san okenn resours, san okenn sipor politik, zot inn resi mark zot prezans, me mwa ek ou, ki nou'nn fer pou sa kominote la? Se sa ki vinn, nou vinn lor sa latitid ki nou bizin devlope. An mem tan ki nou bizin kapav konpran ki pena nanye ki difisil pou enn mizilman. Pena nanye ki inposib pou enn mizilman. Okenn mizilman, li fodre pa li santi tro tipti pou li fer so prezans santi. An mem tan, nou bizin kondann seki azordi nou trouv pe esey rant dan sa kominote, sa mantalite roder bout, mantalite big mangta ki dan sertin landrwa, nou trouv li pe rant dan kominote mizilman la mem. Apant avek politisien pou kapav gagn enn pla briani. Li inkrwayab, Lil Moris se sel pei dan lemond kot Ramadan fer pandan enn mwa, me Eid selebre pandan 2 mwa. 2 mwa, Eid. La, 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 fek la ou trouv lafis ankor National Eid Celebration, nou dan zil. Se pa posib. Ramadan nou fer pandan enn mwa, Eid nou selebre pandan 2 mwa. Kifer? Eid politik. Apant avek politisien, trap zot langouti pou kapav gagn enn pla briani. Se li kont nou latitid sa. Pena nanye dan nou listwar ki pous nou dan sa direksion la. Mizilman toultan, dan so fonksionnman, li aprann done, li aprann partaze. Kan li poz kestion, li pa poz kestion ki pei la kapav fer pou mwa, ki minisipalite la kapav fer pou mwa, ki masjid la kapav fer pou mwa. Non, li fonksionn toultan ki mwa mo kapav ofer lasosiete. Se sa diferans fondamantal dan latitid. Kan nou poze, se ki nou, nou kapav ofer sa sosiete. Nou vinn pou done, pou partaze, pou ofer e non pa pou pran. Tal lame, nou tal lame zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou konpran sa verite la, se lerla ki nou pou viv avek dignite. Azordi, ena bann frer dan minisipalite dir, ou gagn bann let, enn klib, enn group dimoun, avoy enn let, nou pe fer manze pou 300 dimoun, alor nou pe dimann ou, donn 300 pla briani, 300 sez, 300 latab, dimann 300 lit Pepsi, kan fini signe tou anba, e mete PS, "Don't forget the chilies and the zasar" anba. Pa bliye zasar ek pima, silvouple. Right? Sa degre big mangta dan ki nou desann. E sa, li toutafe anti-mizilman, li kont nou listwar sa. Seki nou, nou bizin kapav, kan nou retourn dan nou listwar, nou aprann ki nou kapav ofer sa sosiete la, ki nou kapav done. E la, seki nou, nou bizin kapav kone ki sak dimoun li ena so kontribision ki li kapav fer pou bienet sa kominote la, pou bienet sa sosiete la. Se sa pwin de depar. Seki nou, bien souvan, nou les nou abat, swa dan enn extrem, nou vinn bann roder bout, oubien dan lot extrem, nou krwaz lebra, dir, "Non, to kone ki arive, fason ki pe ale la, la." Ou remark sa, kan la, sak fwa ki kominote la pas dan enn trazedi, Lamerik anvayir Lirak, ou trouv lor bann sit, tou koumans koz zot Hazrat Isa. Hazrat Isa pou desann la. Right? Hazrat Isa pou desann. Lot dir nou trouv li dan Hajj, lot dir nou trouv li pe fer tawaf. Parey koumsa, Lamerik anvayir Lafganistan, tou dimoun koz Imam Mahdi, fer koz lor Imam Mahdi, bann sit lor Imam Mahdi, piti koumans fer resers lor Imam Mahdi. Ou va dir, nou pa fer nanye. Nou fini gagn bate nou, Imam Mahdi se enpe Superman, kouma li desann, li eklat partou, right? Li anvayir Lamerik, partou, nou met la ilaha illallah lor World Trade Center oubien dan lame Statue de la Liberté. Se enn mit. Seki nou bizin kapav debaras de sa, seki nou apel sa mesianism. Fer ki kan Imam Mahdi desann, lerla nou bann problem pou regle. Non. Seki Lislam, seki nou dir empowerment la, li koumans depi 1400 bann ane. Ki Allah Taala inn fer nou tou, sakenn parmi nou, nou enn kreatir inik. Sakenn parmi nou, nou enn mirak Bondie. Sakenn parmi nou, nou enn potansiel, nou enn lenerzi, nou enn dinamism, e ki sa ki bizin pa fer, bizin pa andormi sa dinamism la. Azordi, nou rant dan enn tandans pou, seki nou apel nou promouvwar, seki nou apel feneantiz. Piti la inn gagn konze, li pou res 2 mwa dan lakaz. Avan so mama sorti, li pa fer nanye, beta, dormi, to leve 10 er edmi, right, to manz enn minn Apollo, apre pa sorti, 4 er tan to get televizion, to get Garfield, to get Tom e Jerry, apre 2 er tan piti pou zwe Tekken 6, li pou zwe PES version 2013, 8 er tan fini. Right, ki nou fer? Promouvwar feneantiz, promouvwar enn bann dimoun ki zis asize, vinn bann konsomater, vinn bann dimoun ki pasif, ki finalman, kouma ou kapav dir ek sa bann, si bann zanfan li grandi dan enn tel latmosfer, ki li kapav amenn kom prodiksion, ki li kapav prodwir pou sa sosiete la? Seki nou, nou bizin kapav fer, seki fer nou konpran alabaz, si nou reisi fer enn parkour kot ena, nou redir ena sakrifis, ena zefor, ena lalit, se pou sa ki Allah dir dan Koran, "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Nou finn kre dimoun pou lalit, pou zefor, pou sakrifis. E sa, li koumans dan nou lakaz avan. Fode pa nou kre bann tipiti fenean, pares ki asiz lor sofa, tale, sirtou ler ena 2 mwa konze. Nou bizin kapav, enn de bann priorite, trouv kouma pou zer sa 2 mwa konze ki nou bann zanfan pou gagne. Asiz divan televizion, get Tom e Jerry, get fim indien, get Demile pou zot Toulsi, se pli pir fason pou pas ou konze sa. Seki ena, azordi, ena boukou bann inisiativ ki pe pran. Ankouraz piti la fer spor, ankouraz li fer karate, ankouraz li al dan pisinn Plaine Verte pou aprann naze. Ena klib Century ki pe donn bann kour lor computer. Ou ankouraz li pran bann kour. Nou ena imam dan masjid isi, podiab li pe rent so lavi, prepar bann ti hafiz. Nou pa dir dan 2 mwa li vinn hafiz Koran, me omwin, si piti la resi aprann 10 soura dan sa 2 mwa la, alhamdulillah. Esey trouv enn bann fason kot la nou kapav meble nou bann zanfan. E sirtou pa pou pas divan televizion, divan ti komik, bann desine, e ankor mwin avek bann zwe ki steril, ki pa prodwir nanye. Nou bizin kapav, si nou anvi renoue avek nou pase, renoue avek sa pase kot ena, nou redir, ena zefor, ena sakrifis, ena kontribision, seki nou bizin kapav devlop sa kiltir travay, sa kiltir zefor. E zefor, li dimann depi nou tipti pou nou pa prodwir bann tipti fenean ki vinn bann dimoun insansib, bann dimoun ki pas zot lavi zis galoup deryer bef. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, amma ba'd. Seki nou finn resi gete, se kouma atraver enn plonzon dan listwar, kot la nou soulign sertin bann tre ki mark listwar mizilman pandan sa dernie 200 bann ane la. Ena, nou kapav dir, enn seri bann realizasion ki port lanprint de nou bann bab dada, de nou bann anset, parski zot finn reisi sa bann la, Parski ena enn seri bann fakter zot inn gard antet, enn seri leson zot inn konpran. Nimero 1, nou redir li, se ki sa bann dimoun la, zame zot pa ti atann gagn pouvwar politik pou koumans azir. Zot pa ti atann gagn 10 depite dan parlman pou koumans azir. Malgre zot ti nonb, malgre san resours, malgre zot povrete, zot inn konpran ki nou fer zefor, nou seme, Allah Taala pou fer li raporte. Alhamdulillah, zot inn reisi dan tou domenn, nou dir ledikasion, mass media, zournal, masjid, nou get lexanp lorfelina. Se ki nou, nou bizin kapav konpran enn seri verite ki nou bizin gard antet, ki nou bizin kapav sarye sirtou sa bann latitid. Latitid par rapor a zefor. Zame fode nou dir ki sa kiksoz la li tro difisil pou mwa. Pou enn Mousilman, pena nanye ki difisil. Zefor sinser, konfians sinser lor Allah Subhanahu wa Taala, se sa bann, nou kapav dir, formil mazik ki'nn fer ki Mousilman, atraver letan, li'nn reisi mark so prezans partou, mem kot la, dan bann latmosfer pli ostil, pli, nou kapav dir, anti-mizilman, zot finn reisi mark zot prezans, zot finn reisi dan zot bann proze, a tou le nivo, ki li swa dan lans enn ti biznes, ki li swa dan letid, ki li swa dan, par exanp, konbat lemal. Kan kikenn pe koz kont ladrog, kan trouv enn gaspiyaz kont ladrog, mafia la internasional sa. Me wi, nou redir, verite la, se ki nou, nou bizin fer travay la, nou. Pou enn kikenn ki'nn konpran, Allahu Akbar, zame li pou santi li feb, zame li pou santi li tipti. Allahu Akbar, se sa formil. Kan nou pe dir Allah li pli gran, nou pe relativiz tou pouvwar, tou savwar, tou avwar. Proklame Allahu Akbar, se relativize tou pouvwar, tou savwar, tou avwar. Kan nou konpran ki Allahu Akbar, se Allah ki Akbar, sa Rab pou ki mo pe fer sijda pou li, li Al-A'la, li pli ot. Kan la li'nn aksepte mo zefor, kan la li'nn met so stamp lor enn inisiativ, sa inisiativ la oblize port so frwi. Se sa lafors Mousilman, kan li'nn konpran sa bann verite la. E anmemtan, kan la li'nn konpran ki so prezans lor later, se pou done, se pa pou gagne, se pa pou dimande, se pa pou fer big mangta, se pa pou tal lame avek politisien, se ki nou, nou vinn pou viv dan ladignite, e sakenn, li bizin gete ki li kapav ofer sa sosiete la, ki li kapav ofer sa kominote la. Nou dimann dwa ki Allah fer ki nou tou ki isi, nou gagn lokazion pou nou aprann nou listwar, ki nou listwar vinn enn sours dinspirasion pou nou, e ki sa fer nou vinn enn meyer Mousilman, ki nou reisi mark nou prezans, nou reisi kontribie dan lavansman din Allah, dan lavansman sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou dimann dwa ki Allah fer ki nou tou ki isi, nou reisi vinn enn kominote ki konn organiz noumem lor lintelizans, avek dignite, avek sazes, avek vizion pou esey fer sa kominote la avanse. Ki nou reisi viv avek iman, nou mor avek iman, nou releve avek iman dan ummat de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك وحبيبك محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن آله وأصحابه أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين وأفغانستان وفي العراق وكشمير والشيشان وفي البورما وأينما يكونوا مظلومين. اللهم ارحم فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. إن تعذبنا لا طاقة لنا، وإن رحمتنا فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اشكروا الله على نعمه وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.